Horas, sebelum kita mulai ibadah Paskah pagi ini, kita persiapkan hati dan pikiran kita. Mari kita berdoa dalam hati kita masing-masing. Kita berdoa. Amin. Nungarohi tanwai marningot haheon Tuhan Yesus siang namate. Barita na uli patol hason tuhita barita haheon ni Yesusi. Alai di buha-buha ijuk di ari parjolo dung salpu sabati. Roma si Maria Magdalena dohot si Maria nasada manikir tanomani. Alai nunga masa lalu nagugu. Aitua to seru-seruan Tuhan sian banua gijang. Jaladung sahat digulang mabatui laos hundul di atasna. Alai somon hilap do rupana idau. Sak-sak do ulosna somon hapur. Alai nina seru-seruani mamandok parokuani. Unang hamu mabiar ai huboto dilului hamu do Yesus naung diparsilakon dan dison ibana. Pajonok hamu ma ida hamu ma inganan hapea hanai hatok mahamu lahotu akasi seanai pabuahon naung hehe ibana siana mate jadi joloan nado hamu tu Galilea disima idaun muna ibana nungah upaboa itu hamu dungi hatok manasida laho siang panomani mabiar huhut lasi tutu roha nasida marlojong do nasida laho mamari tahot satu akasi seana atau selamat Paskah ma dihita atau tapuji matuhata ta endehon ma nungat talu hamatea. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia natu mompalangit dohot tanoon amen. Ahu dosi pangolu naung mate do ahu najolo gabe mangolu atong rodi saleleng milelengna di ahu do anak hinsu hamatean dohot banua toru. Martangiang mahita
Ale Tuhan debata, namandok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon ho dosa dohot hamatean nami, marhite-hite haheheon mi. Dak pola dema biar hami midah hamatean, hodo ulu nami, ruas modo hami. Di paut sat hodo hami sian hamatean tu hamoluan. Pargogoi mahami mangoloi, pasangapon ho ari-ari, marhite-hite hapor seaon na mangulu, pai masahat hami tulambungmu. Amin. Hatani debata terbuk epistel tar surat di Roma pindu onom mamuka sian ayat 3 sahato di ayat 10 sana. Naso diboto hamu doon sudehita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamateana dohita tardidi. Ai anggo nunga sakabona hita dohot ibana dina rakmate hita dohot ibanai suang sangoni mahita nang taringot tu haheheon. Ai du mate jolma lias do ibana sian dosa. Ai tabotodo naso mate be Kristus dumulak mangolusia namate dan dirajai hamateani be ibana. Sumantusi marajumi hamu dirimuna songo nau mate didosai ala mangolu di debata di bagasan Kristus Yesus. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalana umpeoksa. Amin. Tuhan Yesus Tuhan Yesus Dame na sian debata amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Urian na hinaholongan ni Yesus Kristus hata ni debata
nagabe jamita di pertanyaan di buha-buha ijuk di bagasan manoboton. Imana tersurat di 2 Korin bidu 4 ayat 14. Didok songonon. Allah huboto kami nang paheheon Tuhan Yesusi paheheon ni ido nak kami rapon Yesusi jala pajong-jongon nado kami rapon hamu ido sahatna. Selamat Paskah madihita salhutna. Tutu nunga hehe Kristus yang hamatian. Kristus nang hehe sian hamatian paheheo kita do halak na porsea sian hamatiani. Paheheo kita do sian hapahiton. Paheheo kita do sian partangison. Paheheo kita do sian arsak niroha. Ido na binaritahon di pesta Paskah na tapatupa di bagasan tikion. Dihamu amang dohot inang molo ta parohahon diturbukta sadarion adong to disihata naung pahehehon Tuhan Yesusi. Ia telah membangkitkan Tuhan Yesus. Boedo suku-suku di bagasan rohata dia do nasib nom. Yesus hehe manang Yesus enang pinahehe. Molo Yesus di pahehe isi do na pahehe pun. Nakin takas dok de 10 pati. Ima nang pahehehon Tuhan Yesus isi do na pahehehon. Diamu amang dok inang memang di bibelta dakya di dok di pabua Yesus pahehehon dirina sendiri dakya. Alai na dipakai di bibeltai hehe ibana siana mate. Molo di piga-piga panurat di bibeltai molo salah satu ima di Lukas 24 ayat 40 numidok dungi ninna mamadok nasida somonido tersurat hian manauna pursuk Kristusi jala hehe siana mate di ari patoluhon. Alai ditukuk kasadarion ima didok disi pahehehon isido na pahehehon. Memang amang inang dung peristiwa pahehehon ni Tuhan Yesus bentuk nagumodang dipakai di biltai ima pahehehon dibangkitkan di pahehe. Budang doi disuraton na giniriton ni Apostel Paulus. Molo didok di pahehe pahehehon lahu pabuahon bahwa pesta Paskah ini Allah lah subjek yang telah membangkitkan Kristus Tuhan kita itu. Pabuah haheheoni songon perbuatan, songon tindakan Allah. Asa bahitei neng didok tuhita pabuah ia paskai ima tindakan Allah. Tidak dikarang-karang oleh manusia. Muluk dipahehe paheheon debatado na berprakarsa di si membangkitkan Kristus dari kematian. Asa unenduk jelma nahi sadido ibana daw, tetapi Allah sendiri yang membangkitkan Kristus menunjukkan bahwa kebangkitan Kristus itu tidaklah asal-asalan, tidaklah dikarang-karang, tapi Allah sendiri yang berprakarsa, berbuat, berkarya di tengah-tengah kehidupan kita. Haheheuni Tuhan Yesus gabe kepastian di hita bahwa hita pe pahehehon nado muse songon Yesus nam hehe takas taki dok diturpukta diudut ni na hujau kami nakin ima pahehehoni ido nak kami rapon Yesusi jala pajong-jongon nado kami rapon hamu. Apostel Paulus manggambarhon haheheoni Tuhan Yesus ima Jesusido nagabe buah sulung molo dang hehe Yesus dang hehe kita itulah patan nama inang buah sulung alani hehe do Yesus Tuhan tai gabe do hita di pahehe dia kana porsia di ibana
Kristus digambarkan Paulus sebagai buah sulung. Dialah yang pertama dibangkitkan dan kita ikut dibangkitkan di dalam kematian. Atau ngamang inang marhite jamitaon pabuahon tuhita dan hamatian HP nagabe ujung misalhut. Bukan kuburan yang menjadi akhir dari segalanya, tetapi kebangkitan. Idodidok adong kata moding ima sian kata oding doi. Mudok oding ima holip satokin. Sebentar. Bukan kalau kita mati los disitu terus mati kita di kuburan idah. Sebentar oding kita. Moding. Karena ada kehidupan di balik kematian yang kita alami dalam kehidupan kita di dunia ini. Ido ubahen marhite paskaon sasitongna kita merayakan kehidupan bukan kematian. Ido taideho dakin nung natalu hamatian di bain Tuhan Yesusi ay nong hehe do ibana songo naung midok nai. Dia telah mengatakan bahwa Kristus akan bangkit pada hari ketiga setelah kematian. Songonau midok nai. Atong pesta Paskah natapatupa di Tikion, kita mau merayakan kehidupan yang telah Kristus anugerahkan di tengah kehidupan kita. Bukan merayakan kematian, tapi merayakan kehidupan dalam kehidupan kita. Atong bolo tapatupa Paskah manang buha-buha ijuk di bagasan Manogoton, kita sedang merayakan sukacita yang Tuhan berikan kepada kita. Ido ubah idok bitiki Rosi Maria tu kuburan Yesus. Apakah kata malaikat itu? Modok di Lukas 24 ayat 5 manginang hidup do. Buasa luluan muna na mangulu dihinganan ni akan namati. Lapatanna unang lului hangu na mangului diingan namati. Kristus sudah bangkit. Dia tidak lagi mati. Borat masih Maria mendapoton akasisya di Yesus pabuahon itu nunga hehe Kristus sian hamatian. Jadi amanang mulut tumpe hita laut tu kuburan sotung adong hita nagami makatai doh namate. Ala Paskah adalah perayaan kehidupan bukan kematian. Kita pun mengimani setiap orang yang percaya akan dibangkitkan oleh Kristus. Asa unang behita gabe makatai dut akan namate dan adong hadonguan ina mengulu dut namate amang inang. Alani tapatupa do buha-buha ijuk di bagasan Tikion paingoto kita dada marnida namate hita alai marnida na mengulu. Seadong do memang di buha-buha ijuk apalagi mau dipatupa acara pertanian buha-buha ijuk di undian. Seadong do nama kata do akan namate. Hidop ngaro awamong, ngaro awinong, ngaro naburu, bering mau naburu inna. Maka atai gimana di udian ini? Ulu sifata, mulu ziarah hita, sai tapat tujuh holong di lohata, nak kesalai, dibuan masih garet, di samsu mana ardat, dibain mandi sama sodak sada, kau dibain disi. HP di tiki jara ibana di dok maber ma opung ngaroinna nga di isa di sigaret ardatina ka HP alat mangulus doa logo gabi tor mago doa hai ka sigaret itu HP tiki mangulu opung nai dakea marisap sigaret di samsui man ardat ulur sipata mulpun dia kita tabuan mas pang natabui akan natabus itu tabuan pitiki mangolu segulamur dialan ulu sifata di kuburani seta pasat lo curhatan taku namati sobar lapatan ya mangina pitiki mangolu dak kiai tamat katai do namati pon mamangina asa pemahaman kita tentang yang mati itu yang salah itu kita hilangkan dalam diri kita aladang adong-adonguan ina mengulu namati karena ketika kita merayakan Paskah kita merayakan kebangkitan Kristus yang telah membangkitkan kehidupan orang-orang yang percaya. Songlido tuaka seseni Yesus didokdo borhat mahamu pabuahon baritahon hamuma nam hehe Yesusi.
idolas di hata manginang kita pi ikut pabuau todo Kristus nunga hehe itu ngatungan ni parmuluata asa marhite hen Kristus ngata patu pada belasan tikyon kita pi ikut hidu sian akan agam ni hamon tadopi sutunggang madini hita karena Kristus yang telah bangkit membuat kita semangat berkehidupan yang baru. Itulah yang membuka cita kita pada saat ini. Hahehe Tuhan Yesus mabuan hamuluan nai baru dihita salibna atau ngamanginang las marohata na patupakon pesta Paskah di bagasan manuguk niarion marhite-hite hayu Tuhan Yesus gabedoh dohita di pahehe gabedoh hita taruni di hamuluan nai baru sa Paskah madihita Tuhan tamang sumasuhita. Amin. Idututu Tuhan nunga hehe hosian hamatia nunga talu be hamatiani di baheko gai mangulu hami mulia di Tuhan disudi dengan dibasam di hami sai ajari mahami asa kupa tardo kami ngulu na tutu situtu nong hehe hami sian akaragam ni hamaolo di ngulu nami ala huboto hami takas hodo nagabe hapartano batuan nami na mangurupi hami Tuhan di pardalanan ni ngulu nami nunga hehe Tuhan sian hamatean hami pe gabe hehe sian ragam ni akahamaolon ragam ni porsuk ni rohan na hodopi hami ala hahionmu makilalahun ngulu nami margugu hami mengadopi ragam ni ngulu namion sepasu-pasu ma Tuhan sudi ngulu nami asa mangalaka hami di bagasan ngulu nai baru ngulu masih tutu nong pinaluam hami asa tarida ma Tuhan parangi pambahenan nami pambahenan na tutu nong pinaluam hami atau ngali Tuhan mana ahbe Tuhan nahu wadopi hami nahu uloho kami asa tung tarida ma Tuhan ngulu nami ngulu naung pinaluam ngulu naung majalo dengan ibasam marhite hanguluan nasiapo sepasu-pasu hami Tuhan asa hupa terero kami ngulu nami ngulu yanakonmu nas masih tutu hami patuduhon nahobar tulumo ni roham debata aman nami sepasu-pasu ma ulun nami sadarion dinalaho mamestahon pesta hahyonmu disudi ruas ni huriam halak Kristen di tengah-tengah ni portibion sai dao maaka panggugai asa di bagasan nadengga kami Tuhan marulup-ulup laho mamuji-muji guar munasun badai setuktuhi marohan nami asa ringgas kami roh kami Tuhan tujorom mana martangnya kami marminggu kami di bagas libe Tuhan asrap kami Tuhan marlas ni roha marulup-ulup mamestahon pesta hahion mulia tema di Tuhan dinong hehe hosian hamatian di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami Tuhan mahu pasat kami ngulu nami amin. Mari firma kita las tabaku ma pilihan Sai terpuji Dewa Yesus,
utang di dosaku, digagari Yesus. Rimah hita jong-jong. Idohaku seaku, dinatina ngai, nungatus matiki, nungamito privasi, dinahehe ibada, rodia. Ali Tuhan Yesus anak ni debata na mangulu muliate marohanami Tuho ala naung dipabisar ho hanguluan marhite-hite haheheonmu. Nunga talu sibolis, talu hamatian, talu Vanuatu. Ibana domanogi ho kami sian hamatian tuha heheon sogot. Sai sungguli marohanami dohot rohani dongan nami asarap hehe hami sian parohahon na buruki jalatan lau kami parangi nai baru di jolong. Asa semalungu kami tu banua gijang marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali di bata aman nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silihun-lihun na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus hupa sahat hai masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho sejalo mai gabi uap na khusus di jolong pasu-pasu mai jalaramuti asa huparhasia kami pilihanon patibulhon harajaon di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion buhai marohan nami marhite-hite todim asalam hutadahami godang nisi lehon-lehon mitu hami aslam girgir hai muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmahita mangido di tangyang atau patai alia manami na di banua gijang sai pinarbadia maguar sero maharajau sai saot malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sisa manusa nami songon panesan nami di dosa di dongan na berdosa tuhami una kami tugihon tu pangujunan paluang atami asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsaron to di parbadiema naman dongani hamu salhutna.
Selamat Paskah, Horas Madhika Sudina. Selamat